Ner malä kɛ nhiam. Ner ɛmɛ derɛ wä kä nath in kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni ni ciaŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn lɛr banɛ liŋ. Cɛ tha̱a̱ŋ in ɣöö ca naath ti cop kɛ dhieec ca kɛ yɛn ɛ kumɛ kɛ kui̱ ciek mi ca näk kɛ kui̱ radio kä dɛ mi ca naŋ ɛ nyam mi tekɛ run ti 21. Ɛ jɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kɔrɛ kiɛ kɛ juak, banɛ luäk wä thöp kɛ kui̱ ri kɛ min ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Banɛ cu rɛy lɛr mi dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɣöö ci naath ti cop kɛ dhieec kɛ ram mi tekɛ run ti 21, cikɛ rɔ̱diɛn yɛn kä sijin kä Magwi County kä South Sudan kä Eastern Equatoria. Ca lat ɣöö ca kɛ cäk kä i̱ tëëkɛ ciek mi tekɛ run ti 45 mi gua̱n thieekädiɛn mi ci kɛn ɛ näk. Ca lat ɛn ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ tuɔɔkɛ kɛ kui̱ radio ɛ mi ca naŋ kä ca wä nööŋ ɛ tëëkɛ mi jiääk mi ci jiääk thi̱n kiɛ tëëkɛ mi ci jiääk thi̱n. Naŋ kɛ jɛ lo̱ lɛɛtdä kä ca wä luɔc jɔk ɛ lo̱ cɛ lɛt. Kɛ naath ɛ tɔ̱ cikɛ rɔ̱diɛn cu bar kä police station gua̱a̱th ɛ da̱a̱n la naath ji̱ dui̱r la ka yan kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö dualkɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ näk kiɛ dee kɛ moc kɛ riɛk ɛ naath in kɔn tin cikɛ raandiɛn ci kɛn ɛ moc kɛ buɔ̱t. Ca lat bä ɛn ɣöö tëëkɛ naath ti cop kɛ ŋuan kɔ̱kiɛn ti ca yɛn bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca lat ɣöö kɛn kɛ neen ti ci kac ci kɛn ɛ lat bä kä min ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Ca lat ɛn ɣöö ram mi näk raan ɛ nyam mi tɔt mi tekɛ run ti 21 kɛ kui̱ radio kä mɛn la liɛŋkɛ ruacni kɛ jɛ kɛ FM rɛy wec kä South Sudan. Ɛn nyam min tɔt ɛn ci ciek näk jɛn ɛ tëëkɛ run ti 21 kä ciek ɛn cɛ näk ɛ ciek mi tekɛ run ti 45. Ca lat ɛ ɣöö ɛ jɛn naŋ radio mi cɛ jɛ naŋ ɔ, cɛ radio mi cɛ jɛ naŋ. Ɛ jɛn ca lat ɣöö cɛ jɛ wä luɔc jɔk ɛ cɛ jɛ yar kiɛ cɛ lɛt. Mëë ci man di̱i̱t wee thiec ɛ jɛ kiɛ ciek ɛn tekɛ run ti 45 ɛn ɣöö ji̱n ɛŋu ci radio ci jɛ wä yar ɔ. Wa cu jɛ cu loc ɛ jua̱ŋ kiɛ cu gaak ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu ko̱r cu tuɔɔk kä kɛ. Ca ciek ɛmɔ ca jɛ cu piɛm ɛ nyam tɔɔt ɛmɔ, kä päl nyam tɔɔt ɛ tekɛ run ti 21, päl ɛ ciek ɛ di̱i̱t ɛ tekɛ 45, päl ɛ jɛ ɛ la mi ci li̱w. Cɛ piɛm wi̱i̱dɛ, kä cuɛ jɛ päl ɛ lo̱c cɛ jɛ näk. Cäŋ ɣöö derɛ jɛ päl kiɛ derɛ jɛ lɛ jiök ɛn ɣöö ca malic wa cu ŋuɔ̱ŋni ko̱r kä cu ko̱r ɛmɔ cu tuɔɔk inɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca luek ca jɛ thöp kɛ kui̱ mɛn kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ kui̱ ko̱ri. Ca lat ɣöö ŋu mi la mɛn ɛ nyieeny kɛ jɛ ɛ ci kɛn ɛ lan ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ luek ɛmɛ ca thöp kɛ kui̱ mɛn ɛn ɣöö dee kɛ ko̱r dee kɛn ɛ päl. Dee raan tekɛ päl piny. Dee raan ɛ lan ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ruac ɛ thil ko̱r. Kä ciɛ jɛn ɣöö dee raan mi cɛ kɛn ɛ lɛ ɣöö kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ ruac bɛ jɛ liŋ dee raan jiɛnɛ. Dee rɛ wä kä kumɛ. Dee rɛ wä ruac kɛ kumɛ kä dee kumɛ dee rɛ ben dee rualɛ daan te kamdiɛn. Dee jɛ bi lat kɛ guir. Kä ɣöö thilɛ riɛk mi dee lɛ la tuɔɔk, ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛ riɛk ti̱ti̱ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛ ɛn ɣöö bi na nyieny ko̱r kɛɛliw la no̱o̱ŋ ɛn ɛ lia̱a̱. Kä ca lat ɣöö mɛn cikɛ rɔ̱diɛn ɛ päl piny, la kɛn ɛ go̱o̱r ɣöö bikɛ nyieny mi tëë mi ci kɛn ɛ lo̱k kɛ rɔ̱diɛn kiɛ ci kɛn duɔl lo̱k kɛ raan. Ɛn ɛmɛ ɛ wa ko̱r kɛɛliw tharɛ lia̱a̱. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee raan derɛ ko̱r derɛ jɛ päl. Kiɛ ci raan cɛ dia̱a̱k kɛcɛ bɛ wänä kä ko̱r, mi tëëkɛ duundɛ mi ca yar dee rɔ kä kumɛ mandan ɛ la ŋuani la ka rialikä. Ko ɛn gak thilɛ bɛ no̱o̱ŋ ni riɛk. Dɔ̱ŋ dee raan moc kɛ buɔ̱t, kiɛ dee ji̱ moc kɛ buɔ̱t, kiɛ dee raan moc kɛ buɔ̱t bä. Ce̱tkɛ mɛ ca ciek di̱i̱t ɛmɛ ca jɛ näk ɛ nyam mi tɔɔt ɛni. Kä nyam mi tɔɔt ɛmɔ jɛ naŋ radio ɛni, radio mi tɔɔt. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛɛrɛ dee kɛn kula cup guäthni tin kɔ̱kiɛn tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.